Kalau ada orang yang bilang orang tua yang ngutang sama anak karena anak memberi kebahagiaan kepada orang tua bla bla bla, jangan didengerin. Demi apapun jangan didengerin. Kita yang utang sama mereka, bro. Kita yang utang sama mereka. Lu mau bayar pakai emas 10 kilo, lu mau bayar pakai mobil Pajero, lu mau bayar pakai rumah 3 lantai, pakai duit triliunan, satu napas aja yang dia tarik buat ngelahirin kita, demi Allah gak kebayar. Terus masih mau bilang justru orang tua yang hutang sama anak. Gue gak mikirin, bre, lu Islam, Kristen, Buddha, Hindu, Konghucu, Yahudi, ateis, agnostik. Orang tua adalah orang tua. Temuin mereka, bre. Cium tangan mereka sesegera mungkin, sesering mungkin.